Neli birta thanbangpi Sami Mirlin Ingti Katharpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini prime time abirta le angton pen arjupon-ik tha. Tichom arong pen KSA klembangphu Rukasen Timung, Sengme Timung, kopai kelangno pen ajok tarik 2 arni, arni kangsam apor, bike accident pen ajok apran kedam. Lakha 20 Singhason constituency aparlo kehai Timung amekar Jen Timung pen Tado Terangpi asopo adakvam Rukasen Timung, kopai kelangno pen ajok tarik 2 arni kangsam porphai 5 ra minute 30 apor, bike accident pen ajok apran dam nangjuilo. Rukasen Timung rengtik ahut penang an rong along ove mi atum aphan mate Phongrong-Langso KSA aphan penang an klem pitekanglo pusi ahem asor lapen rong arat atum ningduk ning-oi pen chethan rinti. Hadak arat atum kachethan ke Arlong Rupat anatthu pen vangbom ahut inut aphu me-e amonit bike aphrang hadun pen amat laso amonit aphan kepajokji pu ahut amethang atum chingkoi rongsi Rukasen Timung abang apran damjuilo. Lapen inut abang non amat DMCH along an selangbom pusi hadak arat atum chethan. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Diplu Pirlangso an Tourism EM Ritesh Enghi lapen WWF KKL Brahmaputra Landscape atum kahumri dam. Patumi niphai 2 arni lakha 26 Duarbagori constituency, Diring Karbi Anglong polling keparlo Diplu Pirlangso an Tourism EM Ritesh Enghi lapen WWF kahumri dam. Kaziranga lake isi nongnam kachethangklong anparta tourism adim lo. Laso along angtan pen kevang kejui kelang adim, methang adim Karbi Anglong along kavedet ajok rong thomphli rat chingvaisi Diplu Pirlangso adim an pale pen kachelang alon kedokok ajok Diplu Pirlangso along ansose amen pachethang thuji lapen adim kepangthirdam thuji aphan chingvaisi tongsekot pen Karbi Anglong Autonomous Council Tourism EM aphan birta palelo. Laso along patumi niphai 2 arni Tourism EM Ritesh Enghi lapen Doctor Pranab Jyoti Bora, Senior Landscape Coordinator, KKL Brahmaputra Landscape, WWF atum vangsi Diplu Pirlangso adim an Rajan Ingti, Boron Phangcho, Mongol Hanse, Rovel Rongpi atum pen Diplu Pirlangso an japonlo. Laso along Diplu Pirlangso pen kahelo kilometers kethomphli kedo Diplupi mate Diplu Rongkhelan arong amat atum tame Tourism EM Ritesh Enghi kevangpo birta alongsi lapuan kahelo pen vangji Karbi poho pen archo dunlo. Laso along tovar kedam kevang pen chenglok ethe theni keduk kesung alam tame chethan dunlo. Laso ateng pen Tourism EM Ritesh Enghi pen lamthe chepaklang ponlo Diplu Pirlangso amen pen kedam kevang pen chenglok halaso Diplu Pirlangso ansose amen pachethang pen rat atum ale mate avarsai kepalong pon thekji aphan un-an pen bor-i ponpo lapen klem ponvekpo pusi haladak arat atum aphan lamthe chechak tekanglo. Kardom. মই 2004 চনৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙত কাম কৰি আছোঁ, WWFৰ কৰ্মী হিচাপে। আৰু আজি যিটো আমি মানে জেগালৈ গ'লোঁ, মই সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। ইমান সুন্দৰ এটা জেগা কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত সোমাই আছে আৰু ৰাইজে সেইখিনিত আমাক সহায় কৰিছে। ইয়াৰ যিটো মূল্য আমি যাতে ৰাইজৰ আগত দেখুৱাব পাৰোঁ। আৰু মই কাউন্সিলক ধন্যবাদ জনাইছোঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক, বিশেষকৈ ৰিতেশ সিং ছাৰ। আমি বহুত দিনৰ পৰা কথা পাতি আছিলোঁ আৰু ইমান কষ্ট কৰি হয়তো কোনো নাহিব ভিতৰত। আৰু এই কষ্ট ফল আমি এদিন পাম, আজি নাপাওঁ, 10-15 বছৰ পিছত পাম আমি। আমি সকলোকে অনুৰোধ জনালোঁ, আপোনালোকে আগবাঢ়ি আহক। আমি প্ৰকৃতিক ৰখাই পেলাই আমি ৰাইজৰ যাতে আমি উন্নতি হয়, সকলোৱে কাম কৰি যাওঁ। আমাৰ ইতিমধ্যে বহুত কথা আলোচনা হৈছে কমিউনিটিক লৈ কনজাৰ্ভেশ্যনটো। এটা সময়ত কনজাৰ্ভেশ্যন আছিল অকল ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে কৰে। আপোনালোকে দেখিছে কাজিৰঙা নেশ্যনেল পাৰ্ক আছে, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো পাঁচখন wild life century আছে। এতিয়া দিন সলনি হৈছে, ৰাইজে ৰক্ষা কৰিব লাগিব, ৰাইজে নিজেই তেনেকুৱা কৰিব লাগিব। আৰু সেইকাৰণে অলপ কষ্ট কৰিব লাগিব। আৰু আমি কথা দিছোঁ, আমি কাউন্সিলক সহায় কৰিম, ডিপাৰ্টমেণ্টে আমাৰ গাঁৱৰ আপোনালোকক সহায় কৰিম, প্লেন বনাম, সেই প্লেন মতে আমি আগবাঢ়ি যাম। আৰু এইটো এনেকুৱা ধৰণৰ টুৰিজিম হ'ব নালাগে যাতে বাহিৰৰ মানুহ আহি পেলাই ইয়াতে অনিষ্ট কৰে, কনজাৰ্ভেশ্যনৰ নামত বা বাকী পিকনিক বা তেনেকুৱা ধৰণৰ। আৰু মই ভাবোঁ এইটো ছাকচেছ হ'ব। কাজিৰঙা যিহেতু ওচৰত আছে, আপোনালোকৰ ছাকচেছ সদায় থাকিব। 50% ছাকচেছ আপোনালোকৰ হৈ আছে। এতিয়া আমি ভিতৰত কাম কৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত, বাছেন আংলং, তাতে মানুহে পানীৰ কাৰণে কনজাৰ্ভ কৰিছে। বহুত জেগাত পানী নোহোৱা হৈছে। এতিয়া আমি যিটো আমি জুৰি চালোঁ, আমি যদি এই জেগাটো ৰক্ষা নকৰোঁ, এটা সময়ত জুৰিৰ পানী শুকাই যাব আৰু সেই এফেক্টটো আমি সকলোৱে পাম। আৰু আমি যদি আমি কাম কৰোঁ, আমাৰ যিবিলাক ল'ৰা ছোৱালী ডাঙৰ হ'ব 20-30 বছৰৰ পিছত, তেওঁলোকে তাৰ বেনিফিটটো পাব। তে মই সেইখিনিকে কৈ আপোনালোকক পুনৰবাৰ আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা আজিৰ দিনত কৰাৰ কাৰণে, মোৰ আজি 3 নম্বৰ দিন। এদিন ছাৰে কৈছে মই এখেতক বৰজুৰি বস্তিত লগ কৰিলোঁ, এদিন ঘৰত আহিলোঁ, থাৰ্ড ডে আমি তাত গ'লোঁ। আৰু এনেকৈ ধৰণে আমাৰ ছাকচেছটো হ'ব। আমি আছোঁ, কিন্তু অলপ কষ্ট স্বীকাৰ কৰিব লাগিব আৰু সহজতে হোৱা আপোনাৰ বস্তু ভাবিব নালাগে। আমি অলপ অলপকৈ আগবাঢ়ি যাম আৰু মোৰ বিশ্বাস আপোনালোকে ছাকচেছ হ'ব। Thank you. Kaziranga pen Rovelson Rongpi report, North East Karbi Live. Karbi Anglong Autonomous Council presents third Inter MAC Football Tournament 2024 to 2025. Get ready for the most thrilling football event of the season. The third Inter MAC Football Tournament 2024 to 2025 kicks off on January 11, 2025 at the Samelangso Mini Stadium. Under the theme From Grassroots to Glory, this tournament is a landmark initiative by the Karbi Anglong Autonomous Council to promote and nurture sports culture in the region. Witness the electrifying opening match as players from across district come together to showcase their talent, teamwork and dedication. Join us in celebrating the spirit of football and supporting our local heroes. Don't miss this extraordinary event. Let's come together to make it a grand success. Tangte pini adunthu arsikjit lapen akenangsot abirta le non angton pen arjupon-ik tha. Chingthur Cultural Society atum pen paterpi ponsi krepho Winter Dance Competition kepadopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Chun Teron arong along Arkoi chiklo niphai 1 ajo porphai 6 pangchengpon Chingthur Cultural Society atum paterpi ponsi krepho Winter Dance Competition mesen pen kepachunpon. Labangso amei Lunkan Amalin kapaman along kekang kethek ason do-an kachepaklangpon lapen angsong angdeng angta kengkam kachejordunji aphan lapen aningkanvang asonsi ningkan isi pen ephong Lunkan Amalin kachepate asai padoponbomlo. Labangso amei Vinson Ronghang Chokihola Town Committee Chairman pensi ingpuponlo. Alohi sarpo aman pen Vinson Ronghang Chokihola Town Committee Chairman lapen paphangjan alohi aman pen Timothy Tisso rat sai klembang alangli pen ningkan kimi ahim kedok ingthanponlo. Rajesh Tisso APHLC dunmaiphu lapen Jackson Milik rat sai klembang, Malong Timung CEO Ruve Cine Production, Wilson Kro SGB Kangbura Teron, GB Chun Teron, Hun Rongphar ex KLNLF Commander lapen Mirjeng Rongpi ASAP amaiphu penang an kethe keding atum chetongdun, sai angdeng esek Lurchoti Benting Terang, kangkrung kangsai Prince Thapa, labangso Lunkan kachepate along kehaidun atum ari sangho atum pen kekan along kechengsi anong-e kelongpon. Deadly Night Shake Diphu atumsi chepalongponlo. Hini anong-e kelong atum CRL team atumsi chepalongdunlo. Kethom anong-e Gracia Teronpi group atumsi chepalongponlo. Inutvet kekan anong-e kelongpon, kechengsi anong-e kachepalongpon, Anuska Navar Bokajan pensi chepalonglo. Hini anong-e kachepalongpon, Rosan Rai Bokajan pen, lapen kethom anong-e kelongpon Rupjili Kropi chepalongponlo. Lapen Vinson Ronghang pen kaningjepon kelun kekan kethek atum aphan angsong anta kepaledunji aphan un anke kerapdunji aphan chesik dolo. Lapen laso lun kekan amalin aningkanvang cherapdunji pusi chechak tekanglo. Lapen Chingthur Cultural Society maiphu Sarmon Teron pen kaningjepon ke, nelitum Lunkan Amalin kebi along kevang pen alir alon nangkepidun lapen khidat pen nangkacherapdun atum do-an aphan kachoro pajirpon. Lapen Nilip along ke-ongdung arat atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon longlo. Chingthur Cultural Society aphan ke kechengsi a-program Mate labangso kechengsi Chingthur Cultural Society pen labangso dance competition kebicheng aningkan pen ta neli cherapdunlong, lapen kevangji lang arni an setame neli nejakong do-an pen neli cherapdunji aphan neli ready bom. Neli jongsi akenang do Chingthur Cultural Society pen jitu ladak kehai atum aphan, selected atum aphan jongsi angson keponji aphan kopine avarsai nangji lapen dorde phophe putangte neliphan nanghumri tame neli alangtum aphan cherapji aphan ke do. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live. Tang pini prime time abirta lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphan ta kurvangthu lapen dome thakme. Kardom.